Харлыг кыштың соогун ажып, часты уткуп, хостуг чоргаар чонувустуң ёзулалы. Амыр-чаагай шаңның аазы Шагаа-биле амырлажып, менди солчуп чолукшуулу. Шагаа-биле, курай-курай! Тываларның тыны тудуш, сүзүглели чогум чүде? Авыралдыг таңдызында, артарының оваазында, аржааннарда саңнарында, айдызаныр артыжында. Сагыызын дег хумагалыг чаңчылдарда, ужурларда. Бурун шагның шагаазында, буян өргээн шажынында. Амыр-менди, хүндүлүг чонувус, шаг чаагай, шагаа чаагай! Ынчангаштың оюн-тоглаалыг кезээвис болза адакталып доозулду. Идепкейлиг киришкен арат чонувусту болза шаңнаар кезээже кирериниң бертинде силерге хөгжүмнүг байырны чедирери-биле Тыва улустуң аас чогаалынга үндезилеттинип тургустунган төөгүлүг тыва бөлүүн адыш часкап уткуп алыңар. Хүндүлүг чонувус, шаңның аазында төөгүлүг тыва бөлүүнүң хөгжүмчүлерин, хөөмейжилерин база таныштырыптаалы. Тыва бөлүүнүң хөгжүм удуртукчузу, Тыва Республиканың алдарлыг артизи Эдуард Дамдын. Тыва бөлүүнүң хөгжүмчүзү, хөөмейжизи, Тыва Республиканың алдарлыг артизи Айдаш Барыңмаа. Тыва бөлүүнүң хөгжүмчүлери, хөөмейжилери Артур Дамдын-оол, Далай Дамдын, Откун Куулар. Шаг чаагай! Аал-коругларга, ал-бостаңнарга тайдыңны күзеп, бүгү-ле шупту-ла экини күзээр бис. Чаа, шаг чаагай, шагаа чаагай. Чаа үнүп келген чонувуста, бистиң база мында келген, Тыва үндезин культура төвүнде келген аалчыларывыска, силерге черге чедир мөгейип тур бис. Ол чүве силерниң ам бодап алган бодал-сагыш-сеткилдериңер, күзелдериңер үндүр-ле чорзун деп йөрээлди салыр-дыр бис. черле кожамыктаар, аас чогаалдың база ам черле дээвирлери, ону база кончуг сагып билип чораан. Ынчангаш ам дараазында силерге, силер тыва кожамыктардан база бараалгап бээр бис. Ынчангаш бистиң-биле кады ырлажырын база дилээр-дир бис, чаа. Чаа, ынчангаш ам силерни ам Шагаада ам Чаа чылды уткуп алган дээш, ол-ла амыраар, хөглээр, чайыраар ындыг болгай бис ам. Шупту катай ырлажыр бис бе? Чаа. Чаа, Тыва улустуң мырыңай аъш-чүве? Чаа. Тыва бөлүү. Четтирдивис улуу бе? Ынчангаштың дараазында болза бөгүнгү тыва төкке болуп эрткен шаг чаазы деп турар программавыстың база шаңналдар кезээнче кирер-дир бис, хүндүлүг чонувус. Ынчангаштың дараазында болза эң-не бир дугаарында аас чогаал мөөрейинден эгелээр-дир бис. Аас чогаал мөөрейи болуп эрткен. Ооң соонда панчыктаары, бир дугаар болза бо Тыва үндезин культура төвүнүң девискээринде болза бо чылын мурнуу чүктүң болза кожууннарының ойнап чорууру, хөй массалыг кылдыр ойнап чорууру панчык оюн болза бо чылын эрттирген бис. Ооң соонда дараазында буга шыдыраа, кажыкка аът чарыштырары, ооң соонда даштыгаа херим иштинге болза аът чалбадаары болгаштың тевек теверин болза эрттирген болуп тур бис. Ынчангаштың дараазында эң-не бир дугаарында шаңнал кезектерин аас чогаалдан болза эгелээр-дир бис. Ынчангаш хүндүлүг идепкейлиг киришкен киржикчилерни болза деткип, адыштан часкап турарын болза кыйгырып дилээр улус-тур бис. Чаа, ынчангаштың дараазында болза эң эгезинде бүрүнү-биле шаңнал бижикти болза номчуптайн, үшкү черни болза мында аас чогаал мөөрейинге үлешкен болуп турар. Тыва Республиканың культура яамызы, Тыва улустуң ёзу-чаңчылдарының аас чогаал болгаш ус-шеверлер төвү, шаңнал бижик. Тыва чоннуң ёзулалдыг байырлалы Шагаа 2023 таварыштыр аас чогаал мөөрейинге үшкү черни алган Салчак Лилияны шаңнап тур. Тыва үндезин культура төвүнүң даргазы, Тываның улустуң хөөмейжизи Игорь Көшкендей. Чараш чаптанчыг чаштың болза каасталгаларын, боошкуннарны, салбактарны болза белекке ап турар-дыр. Эр хевиге. Чаа, бээр. Эрхей, чаа, дараазында аас чогаал мөөрейинге ийи дугаар үшкү черни алган Монгуш Урана Седип-Азыровнаны шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, байырдан чедирээли. Четтирдивис. Дараазында. Дараазында аас чогаал мөөрейинге ийиги черни алган Монгуш Авыралды шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, байырдан чедирээли. Аас чогаал мөөрейинде көрүңерем, улуг-биче дивес болза шупту киржип турар, эр хейлер, эр хей, Авырал. Бистиң болза мында ус-шеверлер төвү болган соонда, бистиң республикавыстан болза, тур, тур, тур. Республикавыстан болза янзы-бүрү ус-шеверлерниң холдан кылган белектерин, ажылдарын болза белек кылдыр берип турар бис. Эр хей, Авырал, чаа. Аас чогаал мөөрейинге бирги черни алган Куулар Урана Сонамовнаны шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар. Чараш деспини болза белек кылдыр сөңнээш, шаңнал бижикти болза берип тур бис. База ол ышкаш кожумактар мөөрейинге бирги черни алган Самдан Клара Сояновнаны шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар. Эң-не көвей Кожумактарны болза белеткезин, ырлап, Шагаада болза бистерге үлегер-чижек кылдыр болза күүседип берген. Алена Владимировна болза баткаш тыпсыптар, адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Тыва чоннуң ёзулалдыг байырлалы Шагаа 2023 таварыштыр Буга шыдыраага үшкү черни алган Бегзи Начынны шаңнап тур. Бегзи Начын кайда барды? Буга шыдыраа дээрге ам дыка берге нарын оюн болгай. Байыр чедирип тур бис. Дараазында Буга шыдыраа оюнунга ийиги черни алган Соян Дамдини шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Чаа, база ол ышкаш кончуг шыдыраачылар аразынга болза шылгарап үнген Салчак Чаяананы шаңнап турар-дыр, бирги черни алган. Сула салган чараш чажын болза өрүп ап, чаштың эдилели чавагаларны болза сөңнеп турар-дыр бис. Адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Чаа, четтирдивис. Дараазында болза кажыкка аът чарыштырары деп бо Каңгыр-оол Борисович Ондарның болза чон аразынга ынчалдыр нептередип, таарыштырып кылган, мында ипподром хевирлиг болза кылган оюнувус бар. Ынчап кээрге аът чарыштырар болза, ында шөлге аъттарны болза дерип салыптарга, ында эртер ужурлуг моондактары болза көвей, ынчап кээрге бир дугаар инекке дүжер болза, аъттың ээзи болза ушкан болур, ийи дугаар аътка таваржырга, аъттың маңы болза чорупкан дээштиң, шак ынчалдыр чогаадып кылган кажыкка аът чарыштырар деп турар оюнувус база болуп эрткен. Ынчап кээрге кажыкка аът чарыштырарынга үшкү черни алган Салчак Лодайны база шаңнап турар-дыр. Дараазында ийиги черни алган Лопсан Артааның аъдын шаңнап турар-дыр. Чаа, адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Кончуг дээн эрестиг эр-дир, адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Бо Арта шаңнап. Ынчангаштың кажыкка аът чарыштырарынга бирги черни алган Монгуш Авыралды шаңнап турар-дыр. Авырал ам шуут идепкейлиг оюннарга киржип чоруп турган-дыр бо, эрхей, Авырал. Чаа, ынчангаштың бир дугаар эрттирип турарывыс база бо Тыва төптүң девискээринде база панчык оюн эрттирген деп база катап чугаалап тур мен. Ынчап кээрге панчык оюнунга дөрткү черни алган Тамаа Кежикти шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Үшкү черни алган панчык оюнда Бавуу-Доржу Болатты шаңнап турар-дыр бис. Болат чогул бе, силерге хүлээдип берейн. Дараазында панчык оюнунга ийиги черни алган Магбын Чечени шаңнап турар-дыр бис. Адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Чаа, панчык оюнга шылгараан Бегзи Начынны шаңнап турар-дыр бис. Бо болза тускай кылган Тываның картазының база пазлдары-дыр, база-ла бистиң ус-шеверлерниң, тыва шеверниң база кылган пазлдары-дыр. Байыр чедирип тур бис. Чаа, ынчангаштың дараазынга болза аът шалбадаарынга шылгараан Чонувусту база шаңнаптаалыңар. Ынчангаштың Шагаа 2023 таварыштыр аът чалбадаарынга үшкү черни алган сарыглар Урянхайны шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Чаа, шаңналын келгеш аваан. Дараазында ийи черни алган Хомушку Отчугашты шаңнап тур бис аът чалбадаарынга. Бар. Чаа. Чаа, дараазында шаңнал бижик аът чалбадаарынга бирги черни алган Донгак Чолдуг-оолду шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Чаа, ынчангаштың улуг киржикчилер аразында болза тускай келир үениң тергиин дээн чылгычызы эң-не бичии киржикчи деп аът чалбадаарынга болза номинацияга төлептиг болган Ондар Найырны шаңнап турар-дыр, 10 харлыг. Улуг акылары-биле кады база деңнежип, аът чалбадап келген бичии чылгычывысты база байырдан чедирип, адыштан часкап каалыңар. Эрхен Найыр. 10 харлыг, 16 дугаар лицейниң база өөреникчизи-дир. Чаа, ынчангаштың болза эң-не солун болган оюнувус тевектээри болур болгай. Ынчангаштың дараазында тевектээринге үшкү черни алган Биче-оол Санчайны шаңнап турар-дыр. 76 катап тепкен. Биче-оол Санчай. Дараазында ийи черге төлептиг болган 712 катап тепкен Ондар Бадыны шаңнап турар-дыр. Чаа, ынчангаштың шак-ла мынчаар болза, тиилекчилерни база шылгарап илереткен бис. Ынчап бээрге шаңналдар аразында болза удавас февраль 27-де Улусчу чогаадылга бажыңынга болуп эртер бистиң Тыва үндезин культура төвүнүң ус-шевери «Шагаа мергени» деп бедик аттың болза эдилекчизи Монгуш Артыштың кылган хөгжүм херекселдеринде ойнап чоруур артистеривистиң, хөөмейжилеривистиң, хөгжүмчүлеривистиң болза оюн-көргүзүү болуп эртер. Өске концерттерден, өске оюн-көргүзүглерден болза ылгалып турар концерт болур чүве. Ынчангаштың шаңналдар кылдыр алган ында билеттер, чалалгалар бар, хүндүлүг чонувус. Ынчангаштың февраль 27-де утпайн, черле сонуургап кээриңерни кыйгырып чалап турар-дыр бис. Чаа, ынчангаштың дараазында болза Шагаа 2023 таварыштыр тевектээринге 2023 катап состадып каан-на, 2023-ке чедир, оон-даа 3000, 5000 чедир болза тептер болган. Ынчап бээрге 2023 катап тевекти 23 чылда, 2023 чылда 2023 катап болза тевекти эрестии-биле тепкен Барыын-Хемчик кожууннуң төлээзи Хомушку Отчугашты шаңнап турар-дыр. Аксыларның сумузу, адыштан часкап, байырдан чедирээлиңер. Шагаада болза дириг шээр мал-биле болза шаңнап турар-дыр. Байыр чедирип тур бис. Чүү дээр чүвел, дууштандырып-даа чедикпедивис, ажырбас боор, ынчангаштың ам хоорайывыстың база байдалын шупту эки билир бис, ынчангаштың бо хойну шаңнал кылдыр Тыва үндезин культура төвүнүңден база хүлээп ап көрүңер. Чаа, ынчангаштың идепкейлиг киришкен хүндүлүг чонувуска улуу-биле өөрүп четтиргенивисти илередип тур бис. Шаг чаагай, Шагаа чаагай! Ынчангаштың дараазында Хөгжүмнүг байыр болза уламчылавышаан, база катап диңмиттиг адыш часкаашкыннары-биле тыва бөлүүн чалап алыңар, хүндүлүг чонувус. Чаа, хүндүлүг чонувус, дем база маас чогаалга шаңнал алган аалчыларывыска байыр чедирип тур бис. Бистиң база ам бөлүүвүс ам улустуң аас чогаалындан үндезилеттинип тургустунган ам мындыг бөлүк болганда, бис ам оода силерге черле бир аас чогаалдың бир хевиринден силерге черле кылып берээңер. «Ирт кырында төш». Чеченчиткен чугаа. Алексей Допчаа. Оон дээр-ле хөй-ле чылдар эрткен, орта санап шыдавас мен. Арттар, сыннар, хемнер санай аңгы-башка чоруур шак ол. Кара-Доңдак күскээр ыжын кадыг кожа, өглер-даа чок. Өөвүс, акым, даайым суг өртең-алаак күзегде бис. Акымның өө бир-ле катап аажок семис серге өзээн ханнап чиир дээш, четтикпейн кадаргаштың олурупкан мен. Чээргенеп, чинин төкчүп, челип шошуп кежээледим. Тоттур ханнап эттеп алгаш, дооскаштың даалга алдым. Даайың сугга чедиргеш кел, далашпас сен чүве дигеш, дазыл тавак долу этти тарак чаавы менче сунду. Чаңчыл ындыг шагдан тура чаңгыс черге турган өглер ханын салчып, хүндүлежип, каш-даа үлежип чиир. Туруп келгеш, ийи холдап тудуп алдым, аары сүргей. Дөнен серге төжү баштаан, дөзей чокка оваалап каан. Эргин арта үнүп чыткаш, элээн сезик киргиледи, канчап чоп-ла чедирерил, караңгызын, хайлыын халап. Илдиккештиң үс кончуг, инек муна берзе кончуг, хоптап эгер баштан доскаш, холдан былаай берзе кончуг. Серил угуу шеден баары черни шыва хойлар долган, орта турган аалдың инээ олуй-солуй чыткылапкан. Өйдүктүрүп, билдиктирип, өгже төгүп чоруур мен. Караңгыда чоруп оргаш, кажарарга бодап алдым. Төштүм аңаа кара чааскаан дөгерезин шенээр-дир дээш, тавакты эттиң баштаңчызын таалап, суйбап базып ор мен. Удаан сүрүг аразында улуг таваан кужактапкан, сала соп каар эвин тыппайн, сагыш-саарзып базып тур мен. Канчангай-ла суйбаарымга, калчаңгарам төрүттүнү истиим дыргырадыр кегженип каап, дыңнаалаанзыг бола чыдыр. Төрүттүнү истиңниң хендирбезинге төштү чонай салып болдум, чоруур аптарымда чогум тергиин демдек-тир ийин. Даайым сугга үлүг этти таптыы сүргей киире бердим, күүм манап олурган боор, күчүр эрни дээш алды. Даайым черле элдеп ашак тавакта эттиң маңын көргеш, төштү меңээ карадаанзыг, дөрденчиктии сүргей көрдү. Билип каан дег сезиг алгаш, билинмес мен үне халааш, сеткилимниң кортканынга четтирбес дээш маңнапкан мен. Ам бир базар дээримге, ажыс чык дээн кудум чаштаан, караам оду кызажыла дээн хаайым ишти ханзый берди. Кышкырыпкаш ыглапкан мен, кымыл бо деп кускунадым. Эгер баштаан оглаа ыттар эдип ээрип денде үнген, өдекте улуг хөлзээн үнген өглер ишти чыглып келди. Чоорумну шеглеп алгаш, ожуй берген бодаар мен. Хүндүс өдек бөлүп тургаш, малдыырымны хүндүлевейн октапканым аңаа олчаан көстүп келди. Караңгыда эртип чыткаш, бажын орта баскан-дыр мен, караам одун кызаш кылдыр малдыыр сыы бер ийдиптир. Буруу-херек кылганымга муңчулгаштың удуп чадап, серге төжү хилинчектеп, чедип, шелип тура хонду. Эртенинде эрте тургаш, эскет чокта үнүп келдим. Хаппыгырны мени мурнаан каваадаайым дөө-ле тур-ла. Доң ак төш чүдүрүп каан төрүттүнү истиг тоор боор бе, дөө-ле чүктүг базып тур-ла. Бүдүүлүктен бүдүрээним бүгү чонга чарлааным бо. Оон бээр-ле оорланырым ол олчаан каган-дыр бе. Чаа, ынчангаш өгбелеривистен дамчып келген шынап-ла ам аас чогаалга черле ынак болуңар, аас чогаалды черле утпайн сактып, ону база ам үргүлчү номчуп, бодунуң база ам иштики сагыш-сеткили, хөрек-чүрээнде ону шыгжап чоруур болза, кижиниң ам ол ала-чайгаар-ла ындыг сүлдези бедик турар. Чүге дээрге ам ол өгбелерниң ол өндүр чагыглары аас чогаалда база ам үлегер-домактардан эгелээш, ол хөй бүгү чүүлдерни ам кижиниң билири, ол ам кайы хире сагыш-сеткилиниң байлаа оон көстүп турар болур. Ынчангаш аас чогаалга ынак болуруңар дээш, аас чогаалдың кайгамчык чараш, эң элбек байлак хевири хөөмей, сыгыт-биле силерге бараалгаар-дыр бис. Чаңгыс «Төөгүлүг» тыва бөлүүн улуу-биле өөрүп четтиргенивис илереттивис. Үнген чылывыста үнүш-дүжүт элбек болзун, үрезин-тараа арбын болзун, мал-маганывыс көвей болзун, курай-курай! Ужурашкыже менди-чаагай, четтирдивис улуу-биле келгениңер дээш.